perché acquistare da gucci o da altri brand di lusso quando ormai sapete benissimo che è arrivato online il nuovo merchandising di croatomist stiamo parlando della seconda edizione con una nuovissima colorazione e un nuovissimo design vi lascio il link in descrizione e vi ricordo di taggarmi su instagram non appena riceverete i prodotti così che potrò condividere a tutte le vostre stories adesso è arrivato però il momento di flexare con stile link in descrizione ma non c'è nessuno allora grazie mille Ragazzi vi lascio un tattico blu Da tanto Raga mia madre Mamma ti do 50 euro se mi porti a mangiare No pochissimo C'ho ancora tutti i punti interrogativi Ma non ti vergogni? Un po' si Ma è perché volevo strullarlo insieme a voi Che carino ragazzi Mamma mia Bella questa partita ragazzi Vero? So much fun Comunque brughiera è tutta lo loot Quindi me ne vado a f***a sto posto Io non so se ci sta Se c'ho più persone vive nella partita o più FPS Oh shaggy Ma se mi butto muoio Non siamo su cod C'è gente Ti vedi sulla barchetta Una barchetta Mi ha sfondato Mi ha sfondato Mi ha sfondato Mi ha sfondato 82 Che ridonanti Raga Uno di vita 33 Raccata la Drainikid Quella macchina Raga a me mi ha sfondato Raga da me Aiuto Help me C'è uno di vita L'ha fatto in bianco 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 Hs ragazzi Dai Dai Impara da Dai Ma che è che sto Ma questo È bianco È bianchissimo È bianchissimo C'è troppi È completamente arato Broken heart Broken heart Guarda come è sciù là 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 Lì ho l'elicattere Vedi il mare come è bello Spira tanto sentimento E non fa Mamma mia Rose Sei proprio Aggressive flyer Aggressive flyer Ma dov'è? Ma dove c'è Rose? Eh no Sono andato via con l'elicattore Ma era dell'ira Partiamo lì finito Eccolo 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 C'è cazzo Ce l'hai Nike Air Vapor Max Kili nelle bombole del gas 8 vai Vatelo restare Raga sta restando là dentro Vatelo restare Che c'è un attimo in più BANANA PERBO No Non l'hai fatto restare E' più un attimo in meno Vabbè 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 No io ti reporto adesso La ricerca è l'erchi di mangiare Eccoli Da Alex ragazzi Alex non li chiama perché vuole passare tutti Ma lui morirà Alex cosa ne pensi del Panettone Quanto mi si sono via 213 in faccia Oh my god No way How did you kill me I don't understand 2 hs a quello là sotto Ma un è morto Type is real by the way Type is real by the way Oh Vecchio c'ho 4 hp Oh my god Ho disfutto uno atterrato L'altro C'ho una hp Ragazzi È arrivata la kill di Diego Il bomber di Io vado ragazzi Scusatemi ragazzi Oggi sono Oh ce l'ho che palla Se lo citiamo in volo Siamo alla squadra migliore In volo In volo In volo Raga Come faccio a ammazzarlo in volo È già morto È già morto 12 Però Però chi lo ammazza Sempre lei Quattro body Vieni Vieni Arriviamo Alex Qua senza dire Non ce la fanno Questa Ha traccato Quello da me Ha traccato Ma che mina Qui con i tatuaggi È one hit È one hit Questa Ah marty È una one hit Scusami Ma qual è questo Ale Ah grazie Finalmente Sì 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 Edita se le falli Edita se le falli Edita Boccamo Boccamo E qua Qua Le aree No Vero Vero Hai avuto le palline Rosy vieni che faccio Le splash No stop Raga 126 Mua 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 L'ultimo giocatore ragazzi Allora come lo ammazziamo Ma picconate No picconate è un classico Dai basta Allora datemi un cecchino Lo scopo Lascialo fuori simple No Troppo Troppo old school Lo faccio mangiato lo squalo Ho capito Dai Dai in bordo In bordo In bordo In bordo Dov'è? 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 No no che distrutti E vola Non lo ammazzate Oh Ma non vogliamo Io non vogliamo Ma che vogliamo fare Non ho capito Non lo so raga Giochiamoci un po' Giochiamoci un po' Poverino Aspettiamo la save finale Aspettiamo la save finale Sì a me Anche a me Balliamo Magari Magari non Non ballare Magari non Non spara Uscito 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 Guarda si è fermato Si è fermato Poverino Dai Guarda no Poverino Ha fatto fida di buttare le armi Guarda ha vuotato gli scildini E la canna Guarda che Vieni Vieni Volete farlo vincere Sì sì Facciamolo vincere Mettetevi qua Mettetevi qua Craucciati Tipo come se dovesse Ammassarci Così lo capisce Venite qua fianco a me Vieni Vieni Tutti di fianco Facciamolo vincere Dai E se mi girassi No Che lo faccio Che stai facendo Che cosa fai Vecchio No no Devi ammazzare tu No No vieni qua Ammazzaci No Fai Di ammazzarci Fra Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ragazzi Io lo dico Ragazzi io lo dico Mentre mi butto Provo il no scoop Se lo prendo Faccio l'anima sua Io mi butto Si sta facendo il chag No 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 Succitiamoci raga Non ci vuole ammazzare Bravo Dai fate una rampa E buttatevi Vieni qua È fuori safe Non voglio che muoia Non voglio che muoia No si bravo Fate una rampa E buttatevi raga Alex salve e buttati Alex salve e buttati Salve e buttati Questa qua Salvatore Dai mi butto Raga poverina È uno skin È simpatico Dai Ci sta Buttati Alexino Io mi voglio buttare Facendo il no scoop Però Se mi entra È qua Dico me ne fallo Presto Perché poi se no Ci ficca per Teaming raga Ok vado No guardami Marti mi butto Mi sta guardando Ficca No mi ha preso il braccio Piccolino Dove sai chi rita Ma chi rita È in altissima No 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 Raga veloci Si vuole Si sa per morire Buttatevi Buttatevi veloci Raga Mi butto Ma non lo vedo Dai Dai questo sarà contentissimo Raga Guardalo Ho vinto La No Guarda come piange Che fava questo però Eh non lo so Sarebbe da scoprire Se fai report player Te lo dici Assan skiller 1v4 situation Assan skiller Vabbè dai raga Ci sta Tanto a che serve Fare le win Se già Abbiamo 25 mila Dai Sono triste Non mi fate il nostro Non è entrato Stava piangendo Non vole Oh comunque Non ha fatto l'infame Non voleva ammazzarci Eh Male Io volevo Io volevo Che un cdse però Ciao